Starkitos, soy Alonso Stark y bienvenidos a un nuevo video. En este video les traigo un unboxing de Lego, en este caso de dos figuras de Lego Brickheads, y son nada más y nada menos que las figuras de Lego Brickheads de Wall-E y Eva. Déjenme decirles, gente, que yo soy súper fan de la película de Wall-E, es una de mis películas favoritas de Disney y Pixar. Y déjenme contarles que este set de Lego lo tengo desde hace unos días y yo me dije, ¿por qué no hacerles un unboxing a estas figuras? Y pues en este video vamos a armar estas figuras de Wall-E y Eva. Así que pues, vamos a armarlas. Gente, vamos a empezar abriendo la caja. Para abrirla pues voy a usar un cúter. Así que pues, vamos allá. Déjenme decirles, gente, que yo por ejemplo abro las figuras. Yo cuando hago unboxings pues yo siempre uso un cúter para poder conservar las cajas. Ya la caja ya está abierta. Tenemos aquí esta bolsita. Bueno, aquí está el instructivo de Eva. El instructivo de Wall-E. Aquí está la bolsita 1. La bolsita 1, que son las de Wall-E. Y la bolsita 2 vendría siendo la bolsa de Eva. Y aquí tenemos estas dos bases. Así que pues, vamos a armarlas. Gente, la primera figura que vamos a ir armando primero va a ser la figura de Wall-E.
Gente, ya la figura de Wall-E está armada. Ahora lo último que falta es armar la base de Wall-E. En este caso pues me mantuve callado durante el proceso de armando la figura. Pero aquí pues voy a armar solo la basecita. Y pues tendría falta que coloquemos la figura de Wall-E. Y ahí está. Ya tenemos a Wall-E armado. Uy, déjenme decirles que faltaron algunas otras cosas. A ver, un momento, faltó algo aquí. Es que sí, o sea, estuve tan apurado armando la figura que olvidé poner esto. Que creo que va en la cabecita de Wall-E. Y creo que así estaría, ¿no? Creo que sí, no estoy seguro. O sea, no sé si me salté algo. Ay, la cabeza se desarmó. Está armada. Tengo que quitar estas piezas. Y listo. Ya tenemos a Wall-E armado. Gente, la siguiente figura que vamos a abrir y armar es la de Eva. Así que pues, vamos a armarla.
Y gente, ya tenemos las dos figuras armadas. Ya tenemos a Wall-E y ya tenemos a Eva. Pues mi gente, un unboxing llega a su fin. Espero les haya gustado este unboxing que hice de las figuras de Lego de Wall-E y de Eva. Déjenme decirles que de estas dos figuras la que más me encantó fue la de Wall-E. Y pues esto sería todo. Espero les haya gustado este unboxing. Si les gustó, regálenme un like. Y están invitadísimos a suscribirse a mi canal. No cuesta nada, es totalmente gratis. Y no olviden decirme en los comentarios cuál de estas dos figuras fue su favorita. Y al igual no olviden decirme también en los comentarios qué les ha parecido este unboxing que hice de Lego. Déjenme decirles que ustedes también me pueden decir cuál de estos dos es su favorito. Yo les leo en los comentarios. Y al igual están invitadísimos a seguirme en mis redes sociales, tanto por Instagram y TikTok. Los enlaces podrán encontrarlos abajo en la descripción. Hasta la próxima aventura, Starkitos. Alonso Stark, ese soy yo.